Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ibu dengan siapa nih? Ibu Mayana Ibu tinggal di mana, Bu? di Bandar Lampung. Di Lampung ya. Mm-mm. Ya, ibu bagaimana ketika ibu menggunakan Elcure, Bu? Ibu dapat Elcure dari mana, Bu? Dari Ibu Herlina. Karina ya. Uh-uh. Iya. Gimana, Bu? Ibu pengalaman ibu ketika ibu meminum Elcure? Alhamdulillah asam lambung sudah jauh reda, Mhm. bagus, membaik. Udah itu batuk agak reda, udah membaik. Darah tinggi juga Oh, begitu. ibu ada tinggi juga ya? Iya, Berarti ibu minum obat ada tinggi rutin? Udah berapa tahun? Minum apa, Bu? Amlodipin? Amlodipin. Mhm. Nah. Terus apa lagi yang ibu rasakan selama ini? Alhamdulillah sangat ini luar biasa bagi saya. Ketika ibu Nah, meminum udah itu di Elcure mata. ya? Oh, ibu ada mata juga? Di mata, juga? mata kemarin merah. Mhm. Nah, sehingga saya melihat ke situ agak-agak kurang, kacamata pun agak rabun. Alhamdulillah setelah saya teteskan, Terus Elcure ya? alhamdulillah luar biasa bagi saya. Nah, luar biasa. Kalau asam lambungnya gimana, Bu, saat ini? Alhamdulillah. Begitu saya rasakan udah nggak enak, saya teteskan. Begitu juga sakit gigi. Oh gitu ya? Iya, saya Ibu tetes bawah lidah langsung apa campur Bawah dengan lidah. air? Langsung aja ya? langsung saya Berapa tetes, bagikan. Bu? 3 tetes. Tetes saja ya? Jadi gimana, Bu, setelah ibu menggunakan itu sekarang apa Saya yang ibu biar rasakan? alhamdulillah ya itu kejadian tadi sangat luar biasa daripada saya obat-obatan itu kimia segala macam saya sudah indikan sendiri. Dan, Jadi ibu sekarang rutin minum Elcure ya? ya itu udah rutin saya. Ya, selain Elcure apa lagi yang ibu gunakan produk dari PT Bima Life Future? Hanya Elcure saja? Itu aja saya nggak Oh, mau itu lagi. saja ya? Saya sudah tidak mau lagi yang lain. Oh gitu ya? Iya. Jadi udah nggak lagi minum obat-obatan, Bu ya? Nggak mau lagi saya. Nggak mau lagi saya. Kecuali ya apa minum-minum rebusan, Apa, Bu? daun kakes gitu kan. Iya, jadi Biasanya sakit ininya. oh, setelah ibu minum makan itu Makan kayaknya ininya agak sakit. Tapi setelah saat ini saya teteskan kembali luar biasa. udah biasa ya? Luar biasa bagi saya. Wah, mengharapkan agar dia bisa mengikuti juga loh. Itu ya? Iya, sebab apa? Udah umur 60 ke atas itu tampaknya sakitnya sakit kaki. Udah tuh macam-macam lah yang Udah ada. banyak ya, yang banyak, datang di banyak tubuh luar kita ya. biasa, luar biasa. Nah, itu saya ini kan anjurkan pada mereka mohon diikutkan aja lah. Jadi segera. minum apa? Minum Elcure. LQ. Luar biasa.